D weltma-s ara k-d-yefk niɣ d yelli-s, mačči d lebɣi-s nekkini. Mi keččini tpromi-yak, i k-teqqar nekk kullec nekk ad k-t-ixelleṣ. Ad tɛic nettat. Ad k-tɛic, ih. Nekk acu ara xedmeɣ? Ad teččeḍ. Keččini tettwaxedmeḍ i lmakla. Aya tura. Aql-aɣ di live, sefhem-asen-d, ya xi. Ayɣer ur d-yettaken ara ad xedmeɣ, ad ttɛiceɣ, nekk ay yettṣerrifen fell-as, nekk i d argaz. Iwacu ad tbeḍl imeskel-nni-inek? Aṭṭu. Lxedma fessus, nekk akka, lḥaǧa xfifi. Iwacu, ya Rebbi, efk-ak-d lemmiskel, ak-iqqar akka ɛad fell-as, ma tesɛiḍ tbeṭṭent mliḥ. Lemmiskel akka ttwaḥqareḍ. Ddebzeɣ dinna. Lemmiskel umbeɛd. Ih. Ṣafi, ma yeḥqer ad ttwaḍbeḍ. Ih, ad nekcem deg-s. Ah, oui, oui, lḥaǧa nniḍen. Tinna lḥaǧa nniḍen. Ma d lmaryaj. Mais lmaryaj. Ah, lmaryaj ilaq ad t-tqableḍ a Ɛaziz. Mi k-teqqar akka iqablen, attan ad txeddem labas bih. Ah? Ad txeddem labas bih. Xaṭi, xaṭi, Ɛaziz. Ṣbeḥ mi lḍara tfurni fell-ak tmeṭṭut. Ala, ala, xaṭi, xaṭi. Ilaq nekk ad ten-isan di lǧib-iw, nekk ad s-d-ittaken, nekk ad yettṣerrifen, ad d-tettaddam kan syaki. Ah, sinon qbileɣ ara. Mačči nekkini tameṭṭut ad yi-d-ittaken, nekk d acercur uyaziḍ ad yi-tettawi.